Mi laik bringim dispela Ista message i go long olgeta pipel long Bougainville. Lidasip bilong Bougainville i tok tenkyu long olgeta man na meri throughout long Bougainville. Yumi stap insait long Wannon region bilong yumi. Ista message em save bringim, firstly, em save kamapim change long we yumi behave, na we yumi inap long lukluk bek i go, yumi lukluk bek long hau yumi kam antap, na yumi lukluk i go pas, na yumi bringim ol tingting, bungim ol tingting wantaim, na fespela samting bai yumi ol pipel bilong Bougainville i mas mekim, em yumi mas tok sori long God. Lidasip tude em i kam long sait bilong healing na forgiveness, larim freshness bilong Bikman bilong yumi, Holy Spirit, em bai i ken gaidim yumi tru long dispela taim we yumi wok long acknowledgim, o yumi wok long luksave long dai na kirap bek long Bikman bilong yumi. Yumi save bihainim same principle long ol political wokabaut bilong yumi. Taim Bikman i dai, em i serim blut i kam insait, na em i baim bek yumi. Whether yu wanem kain man, manmeri yumi stap, mi bilip bikpela tok we olgeta lain bilong yumi bai i wok long preachim throughout long dispela season bilong Ista, em bai continuously bringim senis, firstly, long ol political aspirations bilong yumi. Secondly, long ol spiritual aspirations we yumi wok long bung. Namba 3, em long gatherim ol pipel i kam wan, so that yumi ken lukluk taim yumi wok bung wantaim na yumi managim own wokabaut bilong yumi. Long ol grassroots throughout long Bougainville, luksave, gavman i laik wokim bikpela luksave i go long yu long hatwok bilong yu. Tenkyu long yu hatwok long ples, yu wok long groim kakau, kofi, vanila, na yu wok long setim ap ol liklik businesses bilong yu long ples. Sustainability bilong wokabaut bilong yumi towards long economic recovery bilong yumi, em i stap long ol pipel long ples. Gavman wok bilong em long painim hap we yu ken salim ol crops bilong yu i kam antap. Tru long dispela autonomous arrangement, mi bilip yumi kam insait na yumi luksave long wanpela narapela. Yumi bringim dispela pasin bilong tok sori long wanpela narapela, na lukluk i go long wokabaut bilong yumi bilong independence. Taim yu vote long independence, yu toksave long yu yet. Wan wan manmeri yumi toksave long yumi yet olsem, mi mas hatwok. Mi mas hatwok long ples. Ol famili bilong mi, mi mas kamapim ol olsem, ol i mas wok hat. Mipela mas setim ol liklik bisnis bilong yumi, kam antap, redi i go insait long wokabaut bilong independence bilong yumi. At least wan wan famili i ken gat 100,000, 200,000 o 1 million insait long poket, na yumi go insait long dispela transition long wokabaut bilong yumi. At the same time, yumi ken fogivim olgeta manmeri husat yu stap insait long hevi. Em taim bilong yu long mekim reconciliation bilong yu. I no gat man bai fosim yu. Yumi olgeta taim commercializim reconciliation. Today, dispela weekend em i bringim yumi kam insait long yumi luksave na yumi understandim pasin bilong tok sori. Bung wantaim, yumi amamas kaikai wantaim, na yumi ken luksave that Bikman em i stap. Long longpela wokabaut bilong yumi spiritually, yumi wok long lukim olgeta wol i go insait long ol bikpela hevi, ren, tide, ol earthquake i kam. Na em i bringim yumi go insait long Matthew 24, em i toktok long ol darkest moment long yumi wok long go insait, yumi wok long preparim yumi, bikos Bikman em bai kam klostu. Em samting we wan wan bilip man i wok long luksave long laip bilong en. Yu no inap long fosim wanpela narapela long wanem faith yu gat, but at least yumi kam wantaim na yumi luksave, na yumi tok, em rot bai yumi bihainim. Long pasin bilong longpela wokabaut bilong politiks bilong yumi, mipela i tu redi long go long New Zealand long mekim laspela ol consultative approach. Mi laik stresim na putim olsem long ol pipel bilong mipela. Tenkyu long ol prayers bilong yu. Tupela sait i wok long prea, em wankain long taim bilong pait mipela stap. Ol man i no bin wanbel long independens, ol i prea against. Ol man i bin wanbel long independens, ol i prea. But taim dispela political transition i kamap, tude yumi wok long go long area bilong en, na gavman bilong Papua New Guinea em i givim luksave tru long konstitusen. So, despite long ol prayers yumi save wokim, bai yu lukim olsem Bikman i save gat namel rot long bringim yumi tupela wantaim long wokabaut bilong yumi. Long Burnham, long fespela tok mipela bin go wokim, national gavman i bin putim toktok olsem, resistens na BTG, BIG, BRA, yutupela kam wantaim na bai yutupela toktok long mi. So, em i 32, close to 35 years now, mipela wok long implementim autonomy. So, em fespela taim bai mipela go long New Zealand, long Burnham, na mipela ken toktok long tebol. Long sait bilong Bougainville leadership, mi olsem president, mi invaitim ol national members bilong yumi i mas kam sindaun long Bougainville sait, bikos reconciliation yumi wokim, em bai mekim yumi luk olsem yumi bung wantaim long dispela toktok long New Zealand wantaim moderator. So bikpela hap tingting mi laik bringim i kam insait, em mipela bai sindaun long wanpela sait na tok save long national gavman olsem, independens em ol pipel i votim independens. Long definition bilong independens, national gavman yu difainim definition bilong independens. Bougainville i no gat toktok long ol options, but em i laik difainim independens we ol pipel i vote. So toktok bilong mipela long Burnham, em long bringim olgeta man wantaim. In fact, dispela seasonal message bilong dai na kirap bek bilong Bikman, em bai bungim yumi wantaim, na yumi bai tok olsem, national gavman bilong Papua New Guinea, mipela i Bougainville i kam wantaim. Na bai yu mas luksave long independens bilong Bougainville. So em bai i gat dispela transition bilong wokabaut bilong mipela. Na mipela bai i gat ol lain we ol i signatory long Bougainville Peace Agreement. Ol tu i mas kam, ol bai kam na ol bai harim mipela i toktok. At the same time, mipela i mas kamapim dispela transition. Olsem, transition long people of Bougainville towards i go olsem long independence. Planti samting we yumi wok long tok pait long media, dispela em ol issues we bai mipela addressim long taim yumi go insait long transition. So taim yumi addressim dispela, bai yumi bringim yumi yet i kam long understanding bilong yumi. Long sait bilong ol pipel, mi laik tok olsem, people of Bougainville, em gavman bilong yu we yu votim i kam insait na yu givim luksave long em bai toktok on behalf long yu long vote we yu mekim. So yumi wok long go insait ol positive steps. Bikpela tingting mi laik tok olsem, national government em i luksave long independence bilong yumi. Firstly, long amendment long Part 14. Secondly, long consultative process through long Kokopo na Wabag roadmap. Namba 3, em bai yumi go na yumi setelim dispela transition, hau yumi inap long kamap bung, wok wantaim na bung wantaim long kamapim outcome bilong we ol pipel i vote long em, which long mipela, mipela wok long kolim independence. So, bipo mi lusim yupela olgeta, tenkyu long yu part and parcel long journey bilong yumi. Mi laik yu continue wantaim reconciliation. Sapos yu gat outstanding reconciliation i stap yet long ples, bai yu mas mekim. Sapos yu wok long ranawe na yu go stap long Mosby, Rabaul, yu pret long mekim reconciliation, yu mas kam bek, bikos em lifeline bilong yu. Famili bilong yu bai rely long yu long taim yu wokim dispela reconciliation, em ples bilong yu bai secure. Em. So mi bringim dispela toktok i go long olgeta ol pipel bilong yumi long Bougainville. Yu no ken stop long mekim reconciliation. At least bikman i tok pinis olsem, a, taim yu laik tok sori, em 70 times 7, a. Every day yu ken go insait long dispela mood bilong reconciliation. Na bikman bai grantim yu dispela wisdom, knowledge long understandim pathway bilong yumi, both spiritually na politically, i go through long dispela transitioning bilong yumi bilong independence. Tenkyu stret long harim.